Айта иш-маиш, ак ҫакӑнта кукаҫуна, Петӗр Истуна, Клавдя куна чӗнме манса кайнӑ. Ҫавсене кайса чӗнсе килӗр-ха часрах чупӑр. Атя, ак Часрах. Ах, Микула, ӑҫта ҫӳрет вара? Айта ҫакӑнта ирӗккӗн асса килчӗ. Ларт-ха ҫакӑнта. Айта, чупӑр, часрах. Хӑнасем те килеҫҫӗ пуль. Тӑван пикенӗмӗрсем, Пӗлӗш тантӑшӑмӑрсем, хурӑнташ пӗрлесем, ватти пур, вӗтти пур, арӗ пур, арӑмӗ пур, ывӑлӗ пур, хӗрӗ пур. Айтӑр пирӗнпе пӗрле ӗне ырри ҫиме. Килессине пуль, килессине пуль. Пирӗн килес. Чистасем килчӗҫ. Айта йытса ларӑр-ха, йытса ларӑр. Миҫе ҫула сӗске пулсан сӑмаха ҫитрӗмӗр. Пичченӗспех килтӗмӗр-ха. Чухлӗ тӑвансем килчӗҫ. Ҫисе пӑхӑр-ха, иртӗр-ха сӗтел хушшине ларӑр-ха, ларӑр-ха. Эй, Ӗне ырри Ӗне сӗтлӗ пултӑр! Сӗчӗ ҫуллӑ пултӑр! Хушшине тытаканӗ кам пулнӑ-ха? Микула хӑех йӑтса кӗчӗ. Микула! Микула! Ӗне сӗтлӗ пултӑр! Кашни ҫул ӗне ырри ҫимелле пултӑр! Ӗнтӗ ӗҫрӗмӗр ҫирӗмӗр. Виҫӗ тӗрлӗ выльӑхшӑн тархаслатпӑр. Лаши тихине, ӗни пӑрушшине, сурӑххи путеккине ертмелӗхне парсамччӗ. Чун ҫумне чун хутшӑнтӑр. Эпир кунта калани мир ҫине кайтӑр, ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине хӑвӑр пӗлсе ҫитерӗр. Ӗнтӗ ваттисем хӑйсен сӑмаххисене вӗҫлерӗҫ Пикула. Кумма, эс ҫав хитре юрра юрлаканччӗ. Айта-ха пуҫласа вара ҫак хитре юрӑна. Весси ҫине хурса тӑвар йывӑр каять, шухӑшлама пӗлсен тӑван хаклӑ тӑрать. Шухӑшлама пӗлсен тӑван хаклӑ тӑрать. Хатте Эх, Микула, Ҫакӑн чул тӑван пуҫланӑ чухне ура тупа ӗҫте пуҫларӑмӑр. Мӗн чул хамӑр тӑвансем кунта чухне манӑн чунӑм савӑнать, юрӑ юрлас килет, ташӑ ташлас килет. каятӑр-ха. Пирӗн инҫе каймалла. Ҫум курки тытӑр-ха, ҫум курки. Тавах сире, тутлӑ Ой, сӑри. сӑри питӗ тутлӑччӗ. Ой, ӗҫӗр, ӗҫӗр, ӗҫӗр. Айта каяр. Иртерех каятӑр-ха та ӗнтӗ. Привет. Привет, дорогие папа. Иванова Вероника Ивановна, кана... Кӑҫалхи ӗне ырринчен, ҫитес ҫулхи ӗне ырриччен сывлӑхпа та пурлӑхпа, мирпеле пурӑнмалла пултӑрччӗ.